Didok di hata Batak, bulat tete si Raja Manggule, marpesta perak si Raja Uluan, ikodoho duha munama dapot mahule, marhiti amang Raja inak suri pada, horas madihita saluna, partikianon hupasatami matuhamuna. Di horas ma dihamuna si Raja Uluan. Gabi maraja, Sulat na idoko kami horas. horas, Mole atema di tuhata, mole atema nang di parpunguata tongon di bagasan tikion. Jadi pas do songon na dokon ni hamuna nak kaningan gokonin na si paimaon jauh-jauh ni alusan. Nuain pe amang hami nani gokom muna STM dos roha nadong di luar tahun ngarobe hami digokon nang jauh-jauh munai sialani do amang ditikyon di namarlas ni roha mahamuna apek ima punguan si Raja Uluan ima pesta perak pa 25 tahun di sialani do lasma roha muna songonima nang songok kami sa STM dos roha nadong di luar tahun di sialani do amang di haroro nami ditikyon marpos di roha kami jala sisa datang yang kita mangido tutu hatta gabi am, asa di pasu-pasu maulot tatangon di bagasan tikyon terlumobi ma di hamuna saluhutna poparan ni si Raja Uluan anak boru bere nangi bebere di sialani do amang di haroro nami tikyon pos rohanami asa sahak matutu diaka nauli nadenggani jala tongon di bagasan tikyon adong di patu pahami sian tonga-tonga ni STM nami manang na STM ta alana sian si Raja Uluan petong torop do anggota ni STM dos rohaon salani do mang di sora adong do di patu pahami ima songon silua nami dalan nami manupahi ima pesta perak ba 25 tahun punguan si Raja Uluan ala lang mga liap mahami asa uliat to kami jo asa gabi jalo horas ima kupakon itu ata ulaon si Raja Uluan itangon tikiskaw baik kamu ma musik na hubar to si gabi bang
mamang permusik. Gabe Mang gabe. Sabo mane atmano, we di vapado, we seri hora. Sabo mane ke mano, we di omado habonga, we seri hora. Hala siraya natumpa, siraya natumpa, siraya natumpa no sange. Hala siraya natumpa, siraya natumpa, siraya natumpa no sange. Unang diripu horeto, we darusa pora pora, we sari hora. Unang diripu horeto, we darupa mi pasudaroa, we sari hora. Ala siraya natumpa, siraya natumpa, siraya natumpa no sange. Ala siraya natumpa, siraya natumpa, siraya natumpa no sange. Yo ho ho ho. Udah pada hu. Unang diriku horeto, we darusa pora pora, we sari hora. Unang diriku horeto, we darupa mi pasudaroha, we sari hora. Hala siraya natumpa, siraya natumpa, siraya natumpa no sange. Hala siraya natumpa, siraya natumpa, siraya natumpa no sange. Hingga sampai malam kita saudara. Pasang mainan pasang. Pasangan main aroha. Pasangan. Piamang naboy tarpasahat tarbain ni STM Dos Roha na dong di luar tahun asa jupa ma songon idok ni nama tua asa titimay na natinopa golangdo anggo pangarahut na otik so sadia naboy tarpatupa ima STM Dos Roha setuhat tama manggohi pasu-pasuna. Mau lihat tema raja nami, kami pe dipantun ni damangi baluson nami matong marhide pantun. Asa bago mana marhalto, hodong mana semahami, poparan ni si raja uluan nama jalo, martaba sinadong ama dihamuna STM Dorroa nama ngalian. Nasada nagabe dua, natului nagabe onong, 150 sian STM Dos Roha, tolu hali. Musik ama. Musik. Alanong sipuldo sian hami STM Dos Roha asabay mamang nitahu laut inabi na ito panuhatan ay ma sahat tu panggabian mo lihat kamu